Udah gak zaman pakai gunting seng model jadul, karena sudah kuno dan minim fitur. Beralihlah ke gunting seng modern, karena lebih tajam dan lebih banyak fiturnya. Desainnya lebih panjang sehingga memungkinkan memotong seng atau baja ringan lebih cepat dan aman. Dua ujung tuas dilapisi grip yang nyaman, sehingga tangan Anda tidak sakit saat proses pemotongan. Pekerjaan lebih cepat, akurat, dan lebih aman untuk tangan Anda. Dengan harga kurang dari 100 ribuan, Anda sudah dapat gunting seng yang berkualitas ini. Tunggu apa lagi? Ayo beli sekarang mumpung stok masih ada. Caranya tinggal klik link di pojok bawah video ini.